Korente wakumpala chapter mwisambo. Padi uma wakunu jichilumbu ne mwanabo. Muje ukimena kufunda mwanabo. Kudi bakwashi bansambo badi kaba ibita banvide mukulu munyi. Benedita banab. Kabena mwakuba luimbulisha anyi. Kanu ena bamanyene. Benedisamba chamvide mukulu. Neba luimbulisha bantu bonsu anyi. Panudi mwakulumbulisha bonsu bapabuloba. Munu kadi kanu imwakukosa nsambu mikese ili munkachi mwenu mbishi. Kanu ena bamanyene. Netu kose nsambu ya banjalo banvide mukulu anyi. Kadi mutu di katu imwakukosa nsambu ya bena panu munyi. Kadi panu jinebilumbu bya nanku. Nudinuye kudibakoshi bansam. Badi kaba ibadi sanga nenu muchisumbu cha Benedita ba. Ikala ine bundu. Munkachi mwenu. Kamwene muntu nanshoma wa meji. Uri mwakukosa nsambu ya bana babu anyi. Bulalele. Mwene ditaba uri mwakufunda mwene ditaba nende kuchilumbu anyi. Badi kaba ibitaba mvide mukulu. Kebari nebwa kukosa nsambu yenu anyi. Kajinu kajinu enze bibi vitambe. Panu jinu fundangana. Pamutu pa kwenza na. Nwanishe bwabanu kengeshe kapa ibwala. Nwanishe kabidi bwa bibe bintu bie. Pamutu pa kula malutulu. Nenu mene yunu kengesha bantu. Nuiba bintu bia. Bobo bikale Benedita banen. Nudiba manye bimpane. Bantu badi benza malumabi. Kabene mwakupete mwaba umbukalenga bwamvide mukulu. Kanu di shimi. Badi benza malu abundu. Batendele di bamvidye. Banyangi bambanza ya benda. Badi banene bana mana ya abundu. Bimvi. Bene luku kalwa byumu. Bakwa chikiba maluvu. Banyangi balumu lwa benda. Ne bantu badi banyenga bantu bintu kubukole. Kaba kupete mwaba umbukalenga bwamvide mukulu. Kemuvuwa bamwe bakunu dikale. Kadimba mane kunu jimijila mibi yenu. Banwenza bantu bachijila bwanwikale bantu banvide mukulu. Vide mukulu mumane kunu bingisha mudine dia mfumu Yesu Kristo. Kabiri kubukole bwanyuma wanvide mukulu wetu. Bamwe bakunu di badi bambane. Njimwa kwenze byonsu bindi muswe. Bidi nanku. Kadi byonso kabyene bikulengelela nansha. Mvomwa kwambane. Njimwa kwenze byonsu bindi muswe. Kadi chena mwakujenze mupika wa muntu nansha wa chintu. Nujinamba kabijine. Byakudya bidiko bwa chifu. Chochi chidiko bwa byakudya. Eyo. Kadi mbide mukulu ne abutule byonso bibidi. Na kumubirika wene mwenzela malu abundu. Uri mwenzela mfumu. Yeye udi mfumu wa mubidi wetu kabidi. Bumu bwamvide mukulu mubishe mfumu kulufu. Kubukole bwendene atubishe ne twetu kabidi kumoyi mupya. Nudiba manyene. Mibidi yenu idibidimba bya mubidi wa Kristo. Njimwa kwangata chidimba cha mubidi wa Kristo. Kuchenze chidimba cha mubidi wa mukaji mwene chendenda anyi. Nanshaka kesi. Kanu ena bamanyene. Muntu udusomba ne mukaji mwene chendenda. Udi wenze nende mubidi umwa anyi. Walu mukanda wachichila udi wambane. Bubidi bwabu nebenze mubidi umwe. Kadi udi udusanga nemfumu. Udi wenze nende chintu chimwe munyuma wende. Epu kai malu abundu. Bubi bukwa bubonso budi muntu wenze. Kabwene bukwate mubidi wende to. Kadi udi wenze malu abundu. Udi unyanga mubidi wende. Kanu ena bamanyene. Mubidi wenu udi nzubu wanyuma mwimpe anyi. Nyuma au udi munda mwenu. Nuvo bamupete kudimvide mukulu. Nenu nundi bintu bya bende byamvide mukulu. Mvide mukulu munu sumbe. Mufute mushinga. Na nkutumbisha mvide mukulu mumubidi wenu.